nyob lub Central Valley no tag nrho tib si rau hnub no nej tseem tawm ib lub cuab yig los ua ib rooj mov no zoo kawg nkaus, muaj qaib muaj npua cwm ciab paj ntoo, me txiv hmab txiv ntoo, thiab caw peb tsoom Hmoob sawv daws cov koom tuaj koom rau lub tuam tsev no, ua kuv thiab niam tsaug, rau qhov tias wb coj nej los lawm ib ntus. Hais rau nej sawv daws hais tias kuv kuj tu siab kawg, raws li yus los puag tom qab no es los hnov tej teeb meem tej txheej xwm, peb Hmoob poob teb poob chaw, Hmoob tsis muaj tus coj, es Hmoob thiaj li ua noog qe qaws poob dag thoob qab ntuj no. Qhov no koj yog ib qho kev tu siab thiab los kua muag kawg. Tu siab hais tias lam caj kuv sawv los coj sawv daws yog lub sij hawm ua tsov ua rog, nws tsis yog tias tsov rog xyoo puav xwb. Tag lub teb chaws Nplog no muab laib los 700 xyoo, mas 622 xyoo yog muaj huab tais Nplog ua tus tsav lub teb chaws. Tab sis lam caj tom qab no, tab tom nab kas hloov, nws kawm los lawm peb plaub caug xyoo, lub teb chaws tsis muaj huab tais. Txawm ua li cas los xij peem, lub sij hawm kuv los coj ntawd, kuv kuj pom hais tias kuv niam thiab kuv txiv cia neeg ua ntej tso, kuv yuav tsis tau hais txog tsoom Hmoob sawv daws, ces tias yus lub koob kua twb tsis muaj noj muaj haus, yus lub koob kua txom nyem li cas yog yus tsis kho yus, yeej tsis xam maj kho lwm tus tau. Peb cia neeg tag nrho tib si peb muaj 25 leeg. Cov muam yog cov hlob, cov ces cov yau yau tag nrho tib si. Mas sawv daws nyob teb chaws ntawd nws teb chaws no no yeej txom nyem kawg nkaus. Ib xyoo tom thawj pom Phub Thawj ris mov nplej tshiab tuaj pauv yeeb, Phub Thawj mas quav quav yeeb, ces niam txiv mas muag tau ib phav los ob phav txhuv ntawd nplaum ntawd coj los ua hauv lauj kaub tooj diab, tsuas cov lauj kaub tooj diab zais plab, es rau ib leeg ib nyuag diav me me no, tsaj ces cov ntawd yog mov nplaum. Yav tas los yeej noj ceg thiab noj mov pob kws xwb. Ho txiv tsawb mas ib xyoo twg yog cov Phub Thawj ris puag nram chaw kev tuaj ces thiaj mas tau noj tib nyuag qhov me me ces txiv tsawb xwb. Mas lub neej mas yeej noj txom nyem ntsuav. Peb Hmoob nyob pem roob muaj ntsev, muaj kua txob, muaj mov, tej zaum kuj tu tau qaib tau npua tu puav, es twb tsis muaj ntsev noj. Los xav txog tej no, ua ntej tshaj plaws yuav hais txog yus cov neeg Hmoob yuav tsum kho yus cov neeg rau ntej tshaj plaws. Peb los kho peb cov neeg kho li cas? Yuav tsum xyuas seb yus niam yus txiv no coj li cas ua li cas los lawm. Ib xyoo no leej khwv tau nyiaj li 20 choj cuab peej. Tam sim 20 choj cuab peej no peb muaj 20 tawm tus neeg nyob tsev neeg. Ib co nyiag tau peb dag ntaub xwb. Ib tug ntxhais no nws yuav tsum hnav li 3 mev tawm ntaub, es tseem tshuav noj tshuav haus thiaj tsis tau. Xyoo twg mas cov mov thiab tej pob kws mas tsuas kub rau hli xwb. Rau hli tom qab mas yuav tsum txom nyem, yuav tsum mus nrhiav noj nrhiav haus, nrhiav me ntsuag coob ntsuag ntoo lauj, mus nram toov muas txhuv lauj, mus puag nram tej kwv tij neej tsa. Peb cov kwv tij nyob yav pheej npus ne, nyob cov av tsov es lawv ua tau qoob tau loo, mus thauj pob kws puag nram tej nrad coj los noj. Thiaj li mam hnov ib tug dab laug hu ua Txhais Kawm Lauj no tuaj puag yav Mees Khuam pem puag Diaj Npeej Phum thiab nim no Pooj Xas Lis kis nruab nrab ntawd tuaj. Nws tuaj piav txog hais tias, nej lub teb chaws no nws teb chaws hav nqeeb xwb, tab sis yog nej tsis txawj ua, yog nej txawj ua mas nej ua cov hav nqeeb no mas nws tseem zoo tshaj peb Hmoob ntov cov hav zoov laus. Koj mloog, yus me nyuam yaus 12 xyoos los ze 13 xyoos no koj mloog thiab nws piav li cas rau cas. Tom qab ntawd Ces lub sij hawm ntawd mas yawm txiv Kev Toom mas yog Hmoob tus coj. Ces kuv txiv mas yuav yawm txiv Kev Toom tus ntxhais, twb mus yuav cov Hmoob Yaj lawm, muaj tsib tug me nyuam lawm, yuav ua niam yau. Ces yus raws yus txiv mus xyuas yawm txiv. Kuv yawm txiv Paj Kaub lawv mas yog lawv kwv tij, yawg Kev Toom no ces mus sawv daws mus ua ke. Thaum ntawd kuv twb tham Txoov thiab Flaxuas niam, kuv twb yeej ze qhov yuav ua yawm txiv Paj Kaub vauv thiab. Ces ob txiv tub Kaus Mloog yawg Txhais Kawm piav, nws tej hav nqeeb no na, yog nej txawj ua na, nej cia thaum nws hlob, nws tshiab kawg nkaus los lub xya hli ntuj, mas nej mam luaj. Luaj tau mas lub cuaj hli ntuj nej muab hlawv ces cov nqeeb no nyem, nws txom nyem lawm ces ua tej tus ntsuag liab liab hlav tsis tau. Tau lub 12 hli ntuj nej tua khais, khais yuav tua li no, taub khais, nim no yuav tsum ua li no hlua, mus muaj qhov twg muab cov mab liab tej zaum muab tawv twm coj los ua cov hlua rub khais laij teb ntawd. Ces tua twm ces laij nphau ces tau lub peb hlis ntuj ces nej txaws nplej rau saud, ces nplej tuaj ces nroj twb tsis muaj. Mloog nws piav zoo zoo thiaj los ua nram chaw kev, yawm txiv Paj Kaub thiab wb ob leeg ua thawj thaj nplej. Peb Hmoob no tau muaj nplej nyob no, nyob sab Looj Hej ntawd. Ces ua ua cas zoo tsis zoo li, nplej mas txij tub pw, cov nroj mas tuaj qee tus yog cov zaub plab npua pais poob rau ntawm cov cag nqeeb uas yus muab laij tau ib txhia tsis av tsis faus, muab nyoos pov tseg ntawm ntug teb, tus tuaj tus puav ntawd, hauv taj teb tsis muaj tus nroj li. Ces tau muaj nplej noj, tau muaj nplej noj ces peb hais niam tias peb tso pob kws tseg, tso ub tso tseg, peb ua nplej noj hloov lub neej. Tej ub tej no mas tsis ua lawm, cov nyiaj muaj 20 tuam xyoj, muab coj los muas maum nyuj, muas maum twm, coj los yug. Ces tias nyuj thiab twm thiab tshis no nws tsis noj pob kws. Ho yog koj yug qaib yug npua noj pob kws tib si. Niam thiab txiv cia tub nkeeg na, yeej ua tau ib txhab nplej thiab ib txhab pob kws, ua txhab pob kws peb dag ntev ob dag dav puv nkaus ntag. Tab sis mas Hmoob cov haus cawv haus los nyob hauv, ua mov noj los nyob hauv, pub qaib pub npua los nyob hauv. Ces ua cas thiaj tau noj ib xyoos? Yeej tsis tau. Thiaj mam hloov qhov no los ces plaub xyoos tsib xyoos tom qab ces cov maum nyuj maum twm no yug tau plaub tsib tug me nyuam ib tug na. Ces thaum ntawd muaj kaum tawm tus, 20 tus nyuj thiab twm ces Nyab Laj tuaj yuav nyuj yuav twm ces muab cov no muag.